bagize gutya batandukana n'umumenyereza wabo ndavuga Young Africans inyuma y'ukuronka umusaruro umeze neza mu mugwi wabo banagera muri kimwe cya kabiri gishiri cya nyuma banitwara neza bwa mbere bagera mu rukino rwa final aho baje kuba banahura n'umugwi no navuga ngo mu gihugu ca Algeria urabamerera nabi cyane mu kubatsinda mu buryo benshi batashoboye kuba banahuriza ko ariko birumvikana ko no mugwi wa Young Africans umusaruro wari mwiza no mwaka batwaye igikombe ca Azam baje kuba banatwara igikombe ca championnat bwa kabiri bikurikiranya Simba bari hariya bashitse mu rukino rwa nyuma nivyo nari mije kuba ndanatangurira ko umumenyereza wabo Nabi agiye gutandukana n'umugwi wa Young Africans nta cyatabaye no mwaka nibaza ko nta kintu atabahaye ariko uravye naba hantu agiriye timing yavyo navyo nibaza ko hari ukuntu sinzi kwino bavuga cyo bacabaye sino nibaza ko buri novuga umusaruro w'inovuga yabahaye n'umwaka sinzi ko ari kintu bavuga bo mugayako umusaruro ugera guhaye ikibazo gihari kuno munsi SK Nabi aje kuba natandukana n'umugwi wa Young Africans benshi bari bazi kagiye kuba nahaguma abandanye no project yatanguye ije kuba inamara imyaka igera kuri 2 abana bari baje kuba banidoga SK Young Africans tubita babeshi kuko inyuma ya affaire y'uwitwa Faisal Salum Mtoto n'umugwi wa Young Africans vyamenyekanye ko baje kuba banasinyirana na Faisal amasezerano y'imyaka 2 ariko baza ko banongera mu mwaka wa gatatu batumvikanye kuri Nabi nivyo vyaje kuba binagaragara Yanga yamenyesheje abakunzi bayo ko yamusinyishije amasezerano y'imyaka 3 ariko mu nyuma bigaragara ko Freddy kontra yiwe amasezerano yiwe agiye kuba narangira neza na neza muri kwezi kwa gatandatu bisiguye ko yari yasinye imyaka igera kuri 2 bo bemeza ko ari 3 bo bavuga ko ari 3 ubaragiye bisigura ko babesha abakunzi babo kuri Young Africans muri gwagwego bariko gugushaka gukonvenka ku mugabane wa Afrika ndetse bari bamaze kubitangura baratakaje umumenyereza bivugwa ko agiye kujana na staff yose harimo n'umurundi Cedric Kaze berekeza mu gihugu cya Afrika y'Epfo mu mugwi Kaizer Chiefs hano Yanga project yabirabandanya cyangwa umumenyereza je araza kubaka bishasha nibaza ko Young Africans navuga hano yarigezeyo hari ukuntu bavuga bamaze kubaka umushinge bari bamaze kuheza neza bari bakwiye ko basatangura kuduza bakara ko basohone guduga gwa mbere kuko uravye hano bavuga bari bageze n'umwaka nivyo n'ubwa mbere bari bahageze ariko still nubwo novuga bari bwa mbere ariko kandi murakeneye ko n'ubutaha musubirayo ivyo rero birasaba ko mwubaka ibintu biramba cyane ibintu biramba cyane rero akenshi umera kubaka inyubako bavuga amasezerano bavuga y'igihe kirekire nubwo kandi bitabaye kandi mugahiga basi abakinnyi mubona ko basi bari ku rwego rwo kubaha bya bindi mwari mumaze kuronka ariko kandi murakeneye kandi n'umumenyereza agira kirekire akaguma hajya akubaka project bwiwe akayiheza hama yahera squat mubona ko ari sawa akabananga cyane hakaza wundi ariko navyo hari ukuntu bavyubaka abandi nimba tubona makipa kumakomeye example nziza kwandi kwa Man City urazanye Pepe Guardiola nivyo umwibaza ko uburyo ameze uburyo warumuzi hari ikintu kinini yoguha nimba koko hariho ubushobozi umubonamwo hari confiance umugirira mu gihe kirekire hama nawe yubaka ibintu byiwe uze mubaze wa musaruro hanyuma ya project yiwe ariko ayubaka ariko mu ikete Young Africans bashoboye kuba banandika Celestin bavuze ko neza na neza imbere yuko uno mumenyereza banafata ingingo yo kugenda bashoboye kuba banicarana nawe baramusaba ko yoba yo kongereza amasezerano ariko no mumenyereza ngo yaje kuba nabahakanira ikivugwa na cyane ni kibazo cy'agafaranga bivuga ko umumenyereza bivaye na performance yagize umugwi wa Kaizer Chiefs ndetse n'indi migo myinshi yamwifuza yoba yamwemereye amafaranga menshi Young Africans idashobora kubinamuhereza nyene kibazo gihari nakubwiye ni nawe ubwiwe raba ibintu yahaye yangu no mwaka ni ibintu batari bwabone sivyo ivyo rero nimba hari umuntu ashobora kubaha ibintu mutari bwaro nk'inarimwe buriya simwe gusa nabandi bakonera amaso bamuraba ico gihe rero bisaba ko muba smart novuga mu isoko ryanyu n'ubugi novuga mukora ibintu kuko sinumva equipe nka Yanga ahantu yarigeze ko yonanirwa gutanga amafaranga ku muntu yabaye ibintu bavuga batari bwaro nk'umwaka Ireve Celestin imigo mu gihugu ca Tanzania bari ku rwego rw'iyiza ariko hari ubwe na cence ndiko ndavuga ku bijanye n'amafaranga ariko paraporo yo mu karere iwacu ariko hari urundi rwego bataragera ko tuvuze ko no musi South Africa ni gifiki nini mu bintu byo bijanye no gushama amafaranga mu mupira w'amaguru
Kaizer Chiefs nishobora kwigeranya na Yanga. Kaizer Chiefs ishobora kugupropoza kuguterekamwa amamiliyoni n'amamiliyoni, ariko ku ruhande rwa Yanga ugasanga ayo mafaranga Kaizer Chiefs yoguha ni budget yabo y'umwaka wose. Eskiraza kwemera kuyatanga cyangwa iremera kugutakaza. ivyo navyo nibaza ko uburyo ekipe igendera kura igenda shikanira ubwitari bwashike, hari uburyo yubaka kugira ngo basi nizi subira inyuma gire shite nk'uko novuga amakipe amwe yagiye arabikora. Example za kwa Tepe Mazembe muri DRC ubimeze gute, ntiyasubiye hasi kugira ngo izengere kuvyuka isubire handi yariri, biragoranye cyane. Se ekipe ya Yanga ntiyageze kuri finale ya Confederations Cup, no hari muri kuri finale ya Yanga hari muri Coupe de la Confederation, ntiyahaze kugitwara, ntiyabuze gato, si ubwa mbere yarigezeho. Nubona ekipe ya Yanga umwaka uza itegeze no mu matsinda tuzokwibaza iki? Erega ni ekipe nimba ageze finale buriya yatanguye nayo igenda iraduga buke buke, itangura muri phase preliminaire hanyuma birarenga igera mu matsinda, sivyo? Hamegeze mu matsinda igera muri knockout stage, bagera no kuri finale. Ivyo rero hari uburyo mumaze kubigeramwo mudasubira hahandi hasi ngo musubire muri. Ariko ikigaragara Yanga bagiye gusubira hasi kuko umumenyereza agiye ajanye staff yose muri rusangi, na bamwe mu bakinyi bivuga ko bakomeye muri Yanga bashobora kugenda harimo witwa Fiston Kararamayere, nawe yari karipfuzo no mu Kaizer Chiefs. Bona kari bimwe mu bintu bishobora kuba bina shira mu bibazo mu Yanga ukubaka gushasha. Irevure bashobora kuzana umumenyereza, ariko umumenyereza arazana we gutangura ivyiwe gushasha. Ikibazo nyene natwara abakinyi muri no finale naho byamusabye umwaka, natwara abakinyi bavuga bamwe bavuga bamwamba muri ekipe bagiye bakona umwaka akagenda batwa, birasaba ko nubundi yoza buriya atangura system bushasha. System bushasha rero muri Tanzania nivyo mwabitwaye Simba nayiri ngahi baraba, eske mubaza ko umwaka uza Simba zo kibiri nobwiri yarindi novuga mwatsinda kangahe? Aya bina bariko onabonye na cyane muri Young Africans nyene bariko bariyumvira no mumenyereza heruka kubana tandukana mugo RR Flora Ibeng yace mu gusokira kigwa DRC. Yarashiyeyo mumenyereza be yaciye kandi bavuga Ice Berkan nawe baha igikombe cya Coupe de la Confederation. Muri Kongo yari kumwe nande? Muri Kongo yari kumwe n'umwisokera kimwe na Vita Club. Okay, ubona ko kubwawe yo bari choice nziza na cyane mu gihe uno mumenyereza ari we yo habwa kano kazi. Nibaza ko Flora Ibeng nivyo arafise profile nziza, ariko nawe sinibaza ko bwa mbere nimba byanse ko bumvikana no barafise numva kubaza cyo mafaranga. Flora Ibeng ibone uvuga waza kubasaba iki, kuko nayo nibaza ko buri ari kuri calibre imwe n'uyu bari bafise, kuko nibaza ko uravye hano yagiye araca Flora Ibeng tuvyemeranye mu kano karere kacu buri hari ukuntu uvuga nawe ufise urwego rusumba abandi. Ahubwo Flora Ibeng ari kuri calibre sumba y'uwitwa Nabi. Uravye seve nimba Nabi byanse ko izina Nabi anaridugirije ni kwa Yanga paraporo ya Flora Ibeng kuri we amaze gutwara ibikombe, amaze kumenyeza mu gusekira gihugu, ariko Nabi ku mugabane wa Afrika izina giwe ntiriri hejuru ya Ibeng, kiretse kuno mwaka ariho yerekanye byiza hama gaciro kiwe karaduga. Nibaza ko kwa Ibeng ikiza gutuma Yanga bamuronka nuko puro mu mata equipe afise. Ivyo rero navyo mugabo navyo uravye Ibeng nibaza ko nubwo yoza buriya bazobanza bamwereke wa mugabo w'uno mwaka twageze raba twageze finale ya Confederations Cup, dukeneye ko n'umwaka uza turagera mu matsinda byanka byakunda, sivyo? Nibinakunda ugende mu knockout stage. Urumva ivyo rero Flora Ibeng nawe nimba koko abakinyi bamwe mwazo bagiye bajanye na Nabi nawe azubaka system gushasha igabakinyi bibiwe nawe, kandi buri azobasaba amafaranga atari make, azobasaba amafaranga kandi atari make. Nibaza ko rero Yanga byanka byakunda nimba koko Nabi byanse kuba novuga banse ko bamuha amafaranga novuga arashaka, bamenye ko Flora Ibeng na calibre afise amafaranga azoyabasaba. Aya mafaranga yo bategezwa kuyatanga kugira n'umugwi wiyubaka. Ariko tukiri kuri Young Africans nyene uno musatirizi wabo yanabaye watsinze ibitsindo byinshi ku ruhande rwa Coupe de la Confederation, ndavuga Fiston Kararamayere. Uno mukongomani yakinye urukino rwa mbere mu gusokera gihugu wa Kongo atanguye mu kibuga, ariko byaje kuba binarangira ataco yerekanye. Bivuga ko
abana bariya yatanguye kubana batera amakenga mu guserukira gihugu ashobora kuba nka Rodima avuga ngaho iwacu muri bitaro yajyana ariko ageze mu guserukira gihugu tukamurondeza urushinge tukamubura navyo birashoboka kuko uravye nebaza ko bakinyi bamwe batandukanye mu guserukira gihugu hari ukuntu bitanga ako no makerebe kandi ugasanga bitanga ukundi ivyo rero abenshi babona yuko banashaka bavuga bati petetre ko novuga atanyugu vugisha muri club iwabo hagiye muri national ugasanga yitanga buke nuko yitanga muri club bari mu ariko navyo nibaza ko bavyo bari bavuga ariko nta kuntu bipima mugabo iyo kenshi bari bakuzinze ko neza muri club yawe ugasanga muri national navyo biranse akenshi nyene buriye ntibabura kubaza yeske byagenze gute muri twara gute ibi bintu akenshi nivyo ubona uvuga ivyitwazo ariko witwa Fiston Kararama yere kubgawe nakukumbure amahigo ari menshi yo kuzobana navuga ngo anagira icyerekanye mu gusekera gihugu ko kuko ikintu nabonye mu gusekera gihugu wa Kongo kugira uronka kanya wa mugabo kugira uronka kanya si navuga ngo si ibintu byoroshye mugiye rero uronse akanya utegeza kubona konvenga ya bwa mbere nivyo kuri we ariko astiri nibaza ko ya ariko kandi bwa mbere intango ya mbere ega kwanza niyo kwirikana kwanza niyo kwirikiragana nimba ni koko vyanse sinzi buriya kare kurambwira kare ko buri kintu bitwa confiance akubaka ikizere mu bantu buriya iyo wacubatse kirazira kugitakaza urakoze nimba koko rero